Oke, kali ini kita mau buat obat batuk dengan menggunakan jeruk nipis. Nih, 2 buah untuk mengobati batuk kering maupun berdahak yang jarang diketahui banyak orang. Ternyata ini sangat ampuh ya, yang sudah kita lakukan selama ini menurut pengalaman kita, dan dikombinasi dengan ini dia adem sari yang saset, 1 saset saja. Kita gunakan 2 buah jeruk nipis, 1 saset adem sari. Ini sangat ampuh untuk mengobati batuk ya, jarang sekali orang tahu obat ini sangat ampuh. Dan menggunakan garam dapur secukupnya saja kita buat. Ini langsung kita praktekkan saja cara ini. Kalau tidak ada jeruk nipis, kita bisa juga gunakan jeruk kasturi, 2 buah juga. 1 gelas ini kita buat nanti, langsung kita buat ya. Ini obat ampuh sangat ya. Ini langsung kita buat terus, kita praktekkan. Kita potong ya. Nih, peras airnya. Yang kita tahu di mana jeruk nipis ini sangat ampuh menetralisir angin, karena yang kita tahu batuk itu sebenarnya angin yang tidak bisa keluar mengendap di dalam dan menjadi batuk, lalu mengeluarkanlah dahak. Jeruk nipis ini sangat ampuh ya. Dia juga dapat menetralisir rasa pahit pada buah tanaman seperti pare maupun daun kates. Ketika kita mau nyayur daun kates juga bisa ini jadi tawar. Daun kates tadi pahitnya hilang, diperaskan ini jeruk nipis, direbus daunnya juga bisa. Kita buat ya. Ini sangat ampuh untuk obat batuk ya, dan cara ini terbukti ampuh, udah kita lakukan selama ini berkali-kali. Lalu bijinya kita buang. Airnya saja kita ambil dari jeruk nipisnya. Bijinya kita buang. Obat ini jarang banyak diketahui orang, ternyata ini sangat ampuh ya. Menurut pengalaman kita, ini udah kita lakukan berkali-kali. Kedua bahan yang kita gunakan adem sari sasetan. Nih. Lalu yang ketiga garam dapur. Kita gunakan secukupnya. Nih, kita gunakan 1 pucuk sendok makan. Lalu kita aduk. Lalu kita gunakan air panas secukupnya saja ya. Ini air panas 1/4 aja, 1/4 bisa, supaya nanti tidak panas sekali kita minum. Lalu kita aduk. Kemudian kita masukkan air dinginnya. Ketika kita minum nanti ini tidak terlalu panas ke mulut kita ya, sangat-sangat kuku jadinya dia. Ini obat sangat ampuh ya untuk mengobati batuk ya. Bahan-bahannya juga mudah kita dapat. Nih, kita masukkan adem sarinya, kita aduk. Nah, kemudian kita minum.
Ini diminum 1 hari 3 kali, pagi, siang, sore. Bismillahirrahmanirrahim. Segar rasanya, mantap. Terima kasih ya, semoga bermanfaat untuk teman-teman.